taman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 3 minutos makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na issue kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon yung sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau
abay protektado. Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal and plastic. #1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog din Barangay. Morning edition. Aldaw na po tabi kita ngunyanin ano na ngunyan? Webes. Pizza. O Pizza 5 po sa bulan ng Oktubre 2023. Ini po ang 1FM 88.3 sa American Kansendong mga radyo ngunyan aldaw.
Iban po tabi din do ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programa. Bukas po ang samuya na mga linya kan, o bukas man po tabi ang samuya na Facebook Live, 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi, official Facebook page, na pwede dong i-search, digdi po sa satuyang programa ngunyan na pagkamuling. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080. Asin man po tabi sa 657 kHz Radio Pilipino DWR Naga. Bicol-wide po ang satuyang broadcast ngunyan. Maray na pagkaboring po sa Sendo Gabos ha. Welcome na digdi sa Sendong programa. Digdi po sa 1FM tabi 88.3. Sige, so duman sa mga drivers on the road na nakatutok po tabi ngunyan na pagkaboring, marhay na aga po sa gabos na mga drivers na mga mahihigos ngunyan. Then po tabi, siyempre, duman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. 80 days before Christmas or 81 gayod. Iba? Tama ba ko? Madali na ang Pasko di. Dali na po tabi ang Pasko. Sige, maray na pagkaagaman po tabi sa satuya ng mga paraan tabay. Christopher Bigtas, good morning sir. Idol Win, okay, maray na aga sa imutopi ha. Si Ma'am Irene Valenzuela po, good morning po. Tapos kay Jeff De Dios, good morning. Si Joanna Nieva, dyan sa Kamaligalbay, good morning man. Sa gabos na mga nakatutok ko dyan, sipon ata ako sinisipon ako ngunyan Ano po ang satuya ng mga istorya ko dyan na pagkaaga? May kasuhapon, may kaulay man po tabi kita, may kaulay man po tabi kita, may kinaraman digdi sa, ano rin na nga tabi so kwanta, ano rin na nga tabi so, ano yan, so, pag-aluwas kan desisyon kan Supreme Court sa kaso ni Governor Rosal. Day pa po tabi, maray na agaman. Sa Sendo Gabos diyan po tabi day pa po ki dagluluwas pero sana ini po tabi day ki kwan. Kasuod man tapos na so 5 aldaw na itinao kay City Councilor Alvarizo. Digdi po nag-originate so kaso ni Governor Rosal na nakadamay si Mayor Raji Rosal. Nag-originate ini digdi so pagtao baga po tabi kan kwarta sa mga tricycle driver din sa senior citizen na election period na pero igwa po yun in batas. Yung sinasabi po na Bayanihan to Heal as One Act, Bayanihan to Law na pirmado ni dating Presidente Presidente Rodrigo Duterte, igwanin batas yun, continuous program, kaya lang sabi kang Comelec, but buying da. Jesus Marius, kwarta kang gobyerno, ibakal mo kiboto, ano ka? Iyan ang paliwanag kang Comelec. Sa bagay, sindan mga abogado sindan mga abogado. So, desisyon na lang po tabi kan Supreme Court siguro ang pinagahalat digdi. Pero sana maogma. Ngunya na Oktubre maogma ang piyesta sa Legazpi garo nagkumahog na naman po tabi so mga may nagkukumahog po tabi maogma para may nagpost na maogma na ngaya ang Legazpi an Albay ngonya na Oktubre may nagkumahog po tabi wala to ano na nito grabe nindo ka mga guilty. Grabe nindo ka mga kuan. Ano ba yan? Grabe ka ano yan? Ano ba guilty? Guilty. Pwedeng ganon. Pwedeng ganon. Sabi nga na po tabi, maluwas at maluwas po ang katotohanan. Yung katotohanan na data po tabi pwede na diharan.
Diba? Kung sisiyang gana, gana. Kaya po, yun man sa yan, ta paggadai, wala na kitang bata sa Pilipinas. Ito, tanalugod po tabi ang Pilipinas sa China. Ta one-man rule. Ayun baga, datala lang po tabi sa China siguro ang Pilipinas. Ta wala na kitang batas. Ngunyan pag-urulayan ta po tabi, gabos, pati ang barangay election, ta grabe ng mga takot kan mga barangay opisyal. Grabe ang mga takot kan barangay opisyal. Paano ko doon ngayon itataong? Paano ko doon ngayon itataong? Sa kuyang bala. Preparado naman ngayon ako sa kwarta. Ang problema ta, nagpreparado po tabi sa kwarta. Ang problema ta, sukalaban mo, preparado man sa kwarta. O kasaka. Ang mag-irilingan na sa nangaya kami sa Comelec. Comelec na po tabi, mag-irilingan sinta sa Comelec, bahala daw ka mo. Daday na kamong, alimbawa, para riyas man sa po tabi yung sendo po tabi yung ginigibo, parehas ka mo nagtatarao po tabi pag-eleksyon, dahil nang surumbungan, paururagan na sana, natata magsusumbong ka, daog ka. Pag masumbong ka, gustong sabiyon, maluya ka, daog. Dahil na magparausip. Tapos, ano yan? Tapos nagparausip ka mo, siyerto siguro po tabi na baka umabot ang punto na paano nga tabi o to nga si si kapitan nagparasumbong sa Comelec di kita talagod nga iboto. Yan ang sinasabi ko, parehas yan kan so leader na ipigtao sa kwarta kang kandidato. Anday bagay binoto po tabi so kandidato. Baka na minsan so kandidato kasalan kan leader o yan. Pero sa iba po tabi, kung gustong mong gumana, dumiskarte ka kan sa diri mo. Dahil ka mag-asa na yung Comelec po tabi, iyo ang masurog sa imo. Dahil dumiskarte ka kan sa imong sa diri. Dakulo na diskarte po sa barangay kung paano ka dahil madakop. Pituturuan mo pa ngaya. Ang totoo kayan po tabi, hindi naman talaga ako sa totoo lang, hindi ho ako bilib sa desisyon na ini, sa diskarte ini kang Comelec. Wala akong kabilib-bilib. Pasensya na. Ining mga burubot buying, kontrabot buying, wala akong bilib talaga. Sa totoo lang, hindi ho ako pankaan. Pasensya na po ha. Ang problema kayan, ako ani po tabi, maski ako, manakailing ako kataning ko, pigtatawan po tabi ng kwarta ki kandidato, dahil masumbok ako. Ano ako buha? Napagpara, padurdomanon mo ako sa kuyang gasto, ako ang testigo. Pag nagtestigo ka, inansabihan ko sa indo pag nagtestigo ka mo, mahampang ka mo sa hearing. Pag nagampang ka mo sa hearing, magastusan daw po tabi ka mo kan Comelec. Dahil mag ka mo gagastusan kan Comelec, noy. Kamo, bala man ka mo, pag daig ka pati, ikatestigo po sa sarong partikular na hearing, testigo ka. Pag-una mo, tatawanan ka daw po tabi nin panggastos kan Comelec. Ano tataram kang Comelec? Obligasyon mo because ika ay Pilipino, ika testigo. O saka, saan ka ngunyan? Iko naghiring baga po tabi sa Manila, de kang panggasto. Di susumon ka baga? De kang testigo Ika so nagreklamo, isa sa testigo po tabi, isusumon ka. Taday man pwedeng desisyonan, o niyan, kuwan ko Day po tabi pwedeng desisyonan ang sarong kaso na day po tabi nagkaigwanin hearing. Igwayan po tabi alimbawa, ipinag-post mo duman sa duman po tabi sa website kan Comelec. Noon nga si Alwin Masida Liobit, por kapitan sa barangay ninda, sa Daraga. Nagparapanaong kwarta. Picture, ipopost mo duman. So Comelec, iling ko nito kung legit itong reklamo. Tapos mapaluwas sinda po tabi nin order, susuratan ka na magpaliwanag, kandidato ka. Pagkasurat mo, mahiring pa. Itong so nag-post duman, ito po ang testigo na ako nagbakal kiboto. Taday man pwedeng magdalagan magdalagan po tabi ang kaso na suspect sana. Nawara po tabi ng testigo. Di ba?
Di man pwede, paano so mga panggastos din do kaan, kung maduroman ka mo, paano na, aber daw, aputon ko ka mo. Aputon ko ka mo. So panggastos, ora man ka mo panggastos kaan, kaya man ka mo tatawanan. O saka, bako, tapos, panduwa, ulang-ulang yan sa indo eh. O maski sa kuya, natatamata naman ko kayan, tapos, mahiring ngayanin alas 10 din aga, may trabaho ako. Ano? Mabayadan mo ako. Dayo man ako maswinduan eh. Nga ta sa kumpanya mong pigtrabahoan, mamuya daw na magpara-absent ka sana para mag-attender kang hearing. No work, no pay baga. Diyaw, regular ka mo. No work, no pay yan. Pag nag-absent ka, no pay. Di ba? Unless otherwise, yung management, makaulay mong maray. Ikon kaipuhan ka kan kumpanya, tapos di ka talaga pwede, o di pa paano, di masusumon ka. Di ba? Iyan po iyan ang pag-isipo din do, bako na nahiling din do, post, nahiling din do, pipost din do, mga marites, bala ka mo, ko sunaiding din, para sa kuya, ako sunaiding ko sana, bala ka mo dyan sa buhay nindo. Libre ka po. Tapos, problema yan. Baka kung baluson ka, kansinumbong mo. O kung bako ka, baluson ka, aber daw, pait daw ka mo duman sa masbate. Reklamuha daw sa masbate kung day ka mo duman na minsan. Yo, sige. Gawa na kita nin 21 minutos, makalampas alas 6 din pagkaaga. This time, check is brought to you by ang Probinsyano Party Lists. Diba? Pait daw ka mo duman. Iyan kuwang ko sa indo. Bako gabos na bagay, kay puwantang i-post sa social media. Lalo na kung akusasyon, di kita magpara-post, di kita magpara-turubod kaan. Dapat may ebidensya. Iyo po. Iyan ang laban. Kundi, kamong mga kandidato, diskarte nindo sa dirindo, may kwarta ka mo, mapadaog sana ka mo. Maski ako ang kandidato, dahil ako mapadakop sa Indo, didiskartihon ko nata, ang eleksyon bagangon yan, o ini opinion ko niya, iba't ibas naman Indo ako, ang opinion ko ngon yan pagabot sa eleksyon, 80% kan mga botante po, naghahanap nin kwarta pag-eleksyon, kwarta-kwarta, ang 20% bako, ta ako, parang kaong ko kamo po, ako, maboto ako, pero di kayo makapagdaram sa kuya kung siya niboboto ko. Magtao, may nagtao, di ko mampighagad, kukuhaon ko man. Nata, po yan, mataram ako hindi, ay, di ako nagkukuha kayan, di po. Ako nagiging, kwansa na, nagiging prank ka lang po, tabi, digdi sampangan kan mikroponong ini. Diba? Mataram ka mo kayan, dahil man pwede na mag-utik ako na di ako mako ay kwarta yan eh. Saka, kwarta ba gayan? Natama, kay puan mo pang iutik yan. Kukuhaon mo, basta di ka naghagad. Pero, itatao mo yan sa kuya, di kitang pinag-ululayan na ibubuto ta ka or kwan. O kung kursurada ta kang iboto na ikan maurag dyan, mabuto ako. Simple man sana eh. Di ba? Napakasimple man sa napotabing argumento yan. Kan eleksyon gani kan 2022 ba yun? Napano so grapon ko. Ako din ako mataram kung siya nagtarao. Napano, o di kinuha ko. At apirak ba ito? Pero aliminoto ko po tabi. Sa kagawad saro sana. Iyo sukursunada kong butuan. Sa mayor, vice mayor, board member, governor, vice governor. Iyo sana so kuwang ko. O senador, pirasa na ito. Data may nakapagbuot, data. Sulagtaw sa kuya nin kuwan. Kumang kursunada. Iyo. Iyan ang diskarte. Ang diskarte. Tapos, pag ikan uminulang dyan sa barangay, ikakadagit ka kang tawo. O, ikakadagit ka. Kaya nagpaprasusumbong ka ngaya sa akuan, kaya ngaya ilinga, tada di ngaya kami nakaresibi, o bako ikasukalaban kang kabaos? Saka, di ba? Maging prangkahulon sa nakita mga totoy. Digdi sa akuan ha.
mga magprangkahan sa nakitadigdi tangani na rimati dandaban. Okay? Guara kita nin 25 minutos makalampas po an alas 6 din pagkaaga. Pasalamatan tayo na an samuyang mga sponsors po digdi sa Novena to Our Mother of Perpetual Help pa. Bicol Hemodialysis Center, second floor Esteves Medical Arts Building, Albay District, Legazpi City. Manager Dr. Dr. Maria Lorna Yapong, Delbo Accounting Firm, Legazpi City. Manager Miss Evelyn Delbo, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City. Mrs. Susa Miranda. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi po sa Novena to Our Mother of Perpetual Help. Igwara kita nin 26 minutos na. Lihis po ang alas 6 nin pagkaaga. This time check is brought to you by Palawan Pawn Shop. Basta sangla, win-win ka sa Palawan. Pag sangla, dapat high appraisal na, low interest pa. Win-win ka sa Palawan Pawn Shop. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Happy Elderly Week kasi mo mga daw sa inyo gabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado asin protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo gabos. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 minutos makalampas po ang alas 6. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang Kagawaran ng Kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/1fm.ph Facebook.com/1fm.ph You're only one. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph.
1FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Alright, so balik na ako ligdi sa programa. Iguan na kita ni 36 minutos po makalampas ang alas 7. Alas 6 din pagkagauna ako. Alas 7. Alas 6 pa sa dapalan. Sige. So ano po ang satuya na mga istorya pangunya na pagkaaga? So mga ano ini? So mga hoarders. Pirang hoarders iyan po. Mga sindikato nin bagas. Tabi. Pinangaranan ni PBBM. Kamu ngayon mga pasaway digdi sa Pilipinas. Kamu ngayon digdian mga pasaway sa Pilipinas na dapat ngayon kamong karasuhan. Iyo mananggad. May igbol man so sa tuyang presidente adi. Iyan ang gusto ko. Diba? Aram nindo kung ilingon ta si PBBM okay man na presidente. Okay man na presidente po. Kaya lang, ang problema ni PBBM, ining mga nakapalibot sa iya, nakapalibot sa iya, lalo na sa Kongreso. Ini ang problema ni PBBM kung paano niya ini dapat makontrol. Yung mga tao na nakapalibot sa iya. Sa bagay, arin man pong administrasyon nararaot dahilan po tabi sa mga alalay si Kristo nga ni baga nagkanulo si Judas iyo po yan mga nakapalibot sa iya igwa po tabi na dapat trabaho kang presidente siya na nagtataram. Obligasyon nito bagay na magtaunin na ikaw ng pondo Ang apot ko ngunyan, tabi, ang apot ko, nagiging kuwang kita. Halimbawa, transparent yan pondo. Ang hapot ko sa indo. Transparent ba kayo? Sa pidap ninyo? So project din do po, pirang bilyon ang yaon dyan sa indo. Pinagkainitan nindo, so mga pirang milyon na confidential fund, so project din do po tabi so kantidad kang project din do na igwang 10 billion igwang 63 billion pero paliwanagan din do ni po tabi sa publiko yan kumpiraan kantidad kang project na nahot-hot nindo sa per district tapos pira po tabi so dapat parariyas kayo di ba? So ibang congressman, 300 million. So iba, 63 billion. Iyagon mo yan. Ipasabot doon nindo po tabi yan. Siyempre, di man kamo po tabi kiyan makonta. Di bang kamukan mataram nata. Nata po taday kamo mataram kayan. Kasi kamo nasusupgan. Masusupgan baga kamo nin marahay. Di ba? Kamu nagpapabata po tabi sa presidente. Ili nga, so trust rating kang presidente, approval rating, interest rating. Baka uminaba nin almost 10%.
Buminaba. Because sa kagibuan nindo, yung administrasyon, bagayon po ang mga maot na programang ipautob sa Pilipinas. Kayo lang yung nakakaulang. Kamu lang po ang nakakaulang. Kontrolado nindo po tabi. Kaya ining 2024 budget, dahil nindo kami pagparapatubo doon na very transparent kayo. Naulok ako pag nagbabasa ako kay ning kundi barita baga. Ibarita taman ta. Iyan ang sinabi niya eh. Iyan ang sinabi niya eh. Di ba? Pero ang gusto midigdi halimbawa 5 point pero ito 6 point something ay 5 point something 700 or 80 trillion pesos. Aber daw itaram nindo po tabi diyan pira alimbawa sa DepEd 500 billion, alimbawa sa DPWH 500 billion. So example sa na ini so dapat ma-dissect ta po tabi sa mga pondo kada opisina ng gobyerno. Pira naman an para sa mga congressman, sa mga senador. Ta kasi kung igwa po nin korupsyon sa mga ehensyas kang gobyerno, mas may korupsyon sa mga congressman. Diba? I-post din to sa Facebook, piraan sa indong nako Diba? Piraan na ako anindo sa annual budget, piraan na katagama sa indo. Tanganing sutawo, mapagadalan yan. Ayaw ninyo, no? Ayaw ninyo, no? Unpirman kasi sa mga government agencies na sinasautan ta po. Ang number one digdi po, sisayan mga mayaman digdi sa Pilipinas. Bako man po negosyante ang mayaman sa Pilipinas? Tubod-tubod kamukaan. Pirang bilyon ngayon. Alimbawa, si Manny Villar, negosyante. Negosyante. Sayang, kwarta po pati assets, nagkakaabot din, sabi for example, $2 billion. $2 billion. O sabi yung tagayan, 2 billion pesos. So congressman na nagpadaog nga sa eleksyon in sarong bilyon, sarong eleksyon sana, sarong bilyon, sa inagkoa. Kung ipinadaog sana po tabi niya sa sugal, sa eleksyon, ang sarong bilyon, pira po ang kwarta niya. Mataram ka mo, igwa bagang ngayaki, statement of assets, liabilities, and net worth. Gabos na mga empleyado, gabos na mga opisyal, mga politiko, igwa po dapat nin salen. Kada Abril po tabi dapat ipinagsusubitir iyan. Anhapot, nagtaram daw, nagtuga daw, nin totoo sa sayang salen. Dahil mo naman po mahahanap yung pirak, tabi, tapos mga properties kan mga iyan, mga politician, nata po, ipinangaran sa iba. Igwangan ni akong tanda. Aluyo ng business niya, binutasan po tabi, bako na sa iyangon yan. Bako naman sa iya, da naman nga kami dyan, aloy na. Da naman nga kami sa, bagan man ang saman. Saka, matubod daw ka mong bako sa iya. Di ba? Ang mas mayaman po sa Pilipinas, hindi po yung mga businessmen, mga politiko po na darakula na yaon duman, makusog po tabi sa taas. Tasinda po tabi ang anay na nagraraot po tabi kang kada administrasyon. Diba? Igwa nga ni kinagahagad dyan na 10% sana. 10% sa kabos. Sus Mario si po, bala naman niya kamaw. Basta nga ang project 10%. Yugon mo han?
Sino po yung nakaka-relate dito sa pinagdidiskutir ko? Itaas yung kamay. Ha? Taas yung kamay, pati bitis. Yung baga, lata po pinagdidiskutir ko dito. Kasi dapat maging patas kita, maging fair kita. Di man kimatulog si ang ginagasto ni Presidente sa eleksyon na billion pesos, sarong eleksyon sana, saro sana po tabing lugar. May matubod daw sendo po tabi, na dai ka mo kikalakol na kwarta. Di man po yan nakakuan sa bangko, iba-ibang mga pangaranaan. Di man ako ungkaan, tamay amlak baga. Saka, diba? Dipisil po tubudan lalo na sa mga politician po tabing darakula. Dipisilon ka mo tubudan. Kaya lang kita man ng mga botante pag eleksyon, pag natarolan kitang kwarta, kitang mga botante pag eleksyon santos pag naturolan kita ng kwarta, tapos dan boxing. Morago na si Kong, morago na si Gob, morago na si Mayor. Nakatao sa indong 1,500, nakatao sa indong 3,000 Nakatao sa indong 8,000. Iyo po yan. Morago na. Morag nga si Kwan. 8,000 na tinas ako. Ini ng botohan ko. Damor po tabi na pinagagastos ka bagayan. Mas matindi pa po yung korupsyon na babawion kan mga yan. Yung kwartang babawion ka yan. Nahali po sa kabankan sa tuyang gobyerno. Nahali sa bulsa. Nyato po tabi na mga taxpayer. Diba? Nag-iskramosa na. Nag-aragawa na po tabi ko na rin ang pagdilinsyahan. Sukwari, suweting. O bako nag-aragawa na. Bako masaya. Ang saya-saya no. Di ba le? Pabayaan ta na yan. Tabi, may tuluman po nagadan sa pagbangka ni oil tanker sa fishing boats duman sa mga Pinoy sa Baho di Masinloc. 17 po, tuluso nagadan, binanggakan, kuan. Pero actually may kuan na gayo digdi so Philippine Coast Guard. So Coast Guard, ayun naman po tabi suspect digdi so Coast Guard. Kung sisa itong oil tanker, Coast Guard, sabi, tatuloso gadan kung aksidente man po tabi yan, taan niroplano nga may waso ng langit, may waso ng aire, nagbabanggaan. Ang barko, ang barko po tabi, ano yan? May waso ng dagat, nagbabanggaan. Baka, iyan ang tinataram ko Kalat ko na hata anapon tadig di sa kuyang cellphone. Paki-kuan man. Yan. Paki-share man kan sa kuyang broadcast ko niya na pagkaaga. Paki-share man po kan sa kuyang broadcast ko niya na aga. Kung pwede. Pakihanap man kan 1080 DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Yan. Sabi ni Mrs. Good morning with heart. Sabi kan sa kuyang agom. Sabi kan sa kuyang agom. Kaya lang din naman ako naka-live. Late. Nagkaturog pa gayod.
nangaturog pa gayon. Bata turugon so alaga ako, nakatamong pati, inagawan so dintamong kami, kasubangki. Masiramon so katurog, nakaulon man biyo. Ay, for the first time since 2020 2002 2008 ba? Yung Pilipinas nakatungtong po tabi sa semifinals. Ngunyan po nakatungtong po tabi sa Pilipinas sa gold medal match finals kan Asian Games. Tako na man naghiling kaso bago sa nagpagmata kong alas 3 tabi. Mata naman si Messi, sabi sa kuya, o gana palan ngaya so Gilas Pilipinas. Sabi ko, iyo, alas 8 ko subang kita, pipirot na ako. Iyo. Tapos nagluwas ako, pagluwas ko, binalik ko giraray. Sigurado ka? Binasa ko ganyan. Third quarter palan, sa third quarter, linamanganan ng 18. Comeback win kontra sa mga Chikwa. O talagang sa Muya and West Philippines yan. Sa Tuya talaga ang West Philippines yan. Sa basketball na salday, pananggana sa China eh. Iyan ang maorag. Ang kalaban kan Gilas Pilipinas. Sa Biyernes ata, yung finals, Asian Games sa basketball. Biyernes, ang kalaban Jordan. Ang Jordan po pinirdi sa Pilipinas pagkakaan sa elimination sa group stage. Pero siyempre pagkadala lang taday man po tabi kirat sadang bagyo. Sana mako po tabi yung gold. Pira na ang kwanta 11 na ata yung kwanta. 11 na yung ano ba yun? 11 na ang sa tuya na medals. May I think siyam atang hindi ko lang makakuha na yung bronze ata 8, tapos 2 silver kung di ako nasasala, or saro tapos kuan, tapos sarong gold, may gold naman kita eh. So sa pole vault ito ba orag ito ta naglalaban ito sa Olympics, sa Asian Games gold siya. Ngunyan tabi tarayon pa kita eh. Ngunyan po siring kini may saro pa kitang pig-aabangan para sa gold. May saro kitang pinag-abangan po tabi para sa gold. Si Yumir Marshall ang makakalaban niya sa final match. Pero sigurado ng silver. Kung mapirdi po si Marshall, sigurado na po tabi sa silver. Tapos, pag nanggana gold siya, magiging 2 naman. Kung manggana pa ang Gilas sa basketball, di ko lang aram po kung sisiyan kwandigdi, may aram pagabot po tabi sa patakaran digdi sa mga games din ni taan team ata basketball, alam mo basketball yung team, kung 15 iyan, ano yan 15 man na gold or saro lang as a group. Kung manggana pa si Marshall di tapos saro lang na gold, di makakatulong gold man kita di. Pero kung manggana si Marshall ning gold 2 tapos 15 bagaan 15 po kung kada saro po sa team basketball, kung mang gold iyan ang Gilas plus 15 17 gold, iyan ang dadarahon ta. Sigurado po tabi na duman kita sa makaka-transfer kita duman sa mga pang 7 pang 5 anom siring kaan kung ang bilang kaan saro-saro alam mo 15 so team or 12 di makakadagdag yan sa satuyang gold. Asian gold medalist. Yan. Bata may kakibat yan po na kuang gayon. Sa gobyerno, dahil ko lang aram kung piraso gold. Pag sa Asian Games, taan gold sa Olympics. Ang gold sa Olympics, kuan eh. Ang sa Olympics po tabi,
mga 100 million ang nakukuha. Ano naman si Heidelin Diaz kay to? Si Heidelin Diaz, ngunyan, pang-apat na sa naugaring ta, siyempre, nagkakaedad naman. Pag nagkakaedad ka, nagluluya man sa puwersa. Then niya kinaya so mga aki pa. Pang-apat sa na si Kwan ura nga ning medal siya sa Asian Games. Pero laog na siya sa Olympics. Tapos si Marshall, nakasiguro na po tabi siya din sarong asit duman sa Olympics next year sa Paris. Lalaban siya po tabi para sa Olympics Asian countries. Yan po si Kwan Marshall. Pero sa basketball dahil pata sa World Cup magakutada dapat taka dali kita nin tukawan ko ta na. So Japan so nakadali. Japan. So Pilipinas hindi. Kaya maagi pa po tabi sa wild card. Sirin kaya. Ayan ang term, wild card. Yeah? So alat na natin sana. Magayon din po na nangyari. At least kuhan kita. Oni pa. Grabe na so kuhan ngon yan So kontrobersyang dinarakan Kamikasi group. Nagpost si Showbiz News kita ha. Nagpost si J. Contreras nin peace. Ito palan sa kasiguran Sorsogon. Piyesta kan Domingo. Inimbitaran so banda tapos igwa pang iba. Dahil man kasabay duman sa kwan, inimbitaran ni Gobernador Hamor kung pwede ngayon na magduman sa tourist destination tapos mag-photo ops for 2 minutes. Nagduman man so kami kasi 30 minutes before, then nagsisimbag. 30 minutes before, nagsimbag. Iyon ngayon, maduman kami. Pag-abot duman po tabi sa site, then nagrulusan. Nasaban sana. Nasaban. Nagahagad pa ngayon din dagdag o at least 100,000 na di ma-photo ops sana. Ngunyan, may nagtaram tapos napikon si Gobernador Hamor. Pinuli, uli nang niya kamao. Di nga pwedeng arug-arugunin do kayaran mga taga-Sorsogon. Sabi ni Gobernador Hamor. Di nga din do pwedeng arug-arugong kayan pangbabastos ngayon sa mga taga-Sorsogon. Iyon man ang imbis po tabi na darahon sa hotel, ta siyempre pag nag-imbitar ka, 1.8 million so binayad mo. Imbis na darahon sa hotel po, tabi, nagkuhan siya. Ang pinadara po tabi ni Gobernador, darahon ngayon duman sa airport, duman sinda magpaaga. So mga membro kang Kamikasi, iling si J. Contreras, duman po tabi sa kuhan. Duman po tabi sa airport kan Sorsogon, nagpaaga. Saka. Baka, nakuhaswanap nakuhaswanap. Ngunyan, siyempre, medyo sikat-sikat ba na banda, nag-create ito ng kontrobersya, maski sa social media po tabi. Taday ba ito gigibuhon siguro kang gobernador? Naramdaman din ito sa Albay, gobernador pa si Kong Salceda, si Sian Lim, nagpropasaliman. Dahil na baga nakadigdi sa Albay, dineclare na po tabi, persona non grata ka ngaya boy. Pinersonan nito si Sian Lim. Kaya ito, dahil man baga pinadigdi na ni Congressman Joey Salceda, gobernador pa, bayan ang yasi mo? Persona ito? Na persona non grata dahil na siya nakadigdi sa Albay. Ito man po tabi, abay nang yasi mo anda ka naman ki nataksiyan, inobos na ni Kim Chu. No. Pinersonan non grata. Pag pinersonan non grata ka, di ka na makatungtong dyan sa kuhan. Di ka na po makatungtong dyan sa daga kan, kaya nadali siya doon. Nadali. Di bali po. Anyway, mapaaram na ako.
Sige po sa programa. Ini pong programa ang Tingog din Barangay, Morning Edition. Taon-taon po ang DWRL, Barita alas 7. Ngunyan po tabing aldaw nin Huwebes. Hi ma'am, halika po. Bilhin nyo na to, oh. Nagka-promo po kami ngayon. Last piece na po. Baka may ibang size pa kayo para sa anak ko. Last piece na nga eh. One lang yan. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 7:05.
Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na paghatod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay asin na Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal. Outpost kan pulis sa Aranisa Bicol International Airport iyo antuyo kan mga rebuilding nakasagupa kan pulisya kan nakaaging aldaw na kinagadanin duwang membro opisyal kan New People's Army sigon yan sa Albay PPO. $48 million tonelada nin laba hali sa Mount Mayon na tipon sa River Channel. Sigon yan sa Pibox. Sarangani, Davao Occidental, pinagyog-yog din magnitude 6.1 na linog. PBBM, depo na sorpresa sa nakuang ababang approval ratings. Presidente Bongbong Marcos pinangaranan man ang mga rice smugglers patong-patong na kaso hahampangon. Kamara sinirtong sisimbagon ang pagkwestiyon sa Maharlika Investment Fund. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Aldaw na kita ngunyanin Webes, pizza 5 po sa bola ni Oktobre 2023, Alwin Dobolel sa endong tagapagbareta ngunyan sa detalyas kan mga baretang lokal. Kinonfirmar ngunyan ni Police Colonel Fernando Cunanan ang napamayo Kanalbay Police Provincial Office na posibleng target kan mga rebuilding New People's Army ang police outpost na nakadesignar sa Barangay Baskaran sa Daraga Albay, partikularmente sa palaog sa nasabi ng aeropuerto. Inaging reaksyon ni Cunanan matapos ang enkwentro kan anom na membro kan New People's Army na kinagadan kan duwang mga membro asin opisyal kini. Sinabi ni Cunanan na sa sendang ginigibong investigasyon nakuha ang mapa nahali sa nagkagaradan na rebelde siringman ang mga armas kini na mamangangalogan na talagang posibleng pinagsusurvey kan mga rebelde. Ang nasabi ng outpost ang mga membro kan Daraga Police na nagmamando sa traffic bantang nasa irarom kan rehabilitation antidampo demanda. Mientras tanto, padagos naman ang ginigibong investigasyon pa kan PNP sa identifikasyon kan mga nakadulag pang mga membro kan New People's Army. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days.
papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Iguana kita nin 14 minutos makalampas po ang alas 7 ng pagkaaga. This time check is brought to you by Philippine Science High School located at Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Nasa 48 milyon na tonelada ng lava ali sa Bulkang Mayon na natipon sa mga salog sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX. Dedikado ini sa mga residente na kairok harani sa lugar orog nakon ibubulos ang lahar pababa. Uli kay ni rekomendasyon kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX magkondusir nin dredging activities sa mga salog sa palibot kan bulkan ngani na masirto ang kaligtasan kan mga residente.
Nakuha kan gobyerno probinsyal kan Albay ang pang-onsing pwesto sa awardees of the Philippine Creative Cities and the Municipalities sa Competitiveness Summit ngonya na taon. Ini anak ko ang pwesto kan Albay sa 82 na mga probinsya sa nasyon. Kon marurumduman ka nakalista taon na sa ika-15 ang Albay. Nagpasalamat naman ang gobyerno lokal kan Albay sa mga empleyado kan gobyerno huli sa improvement kan sa indang mga trabaho. Pinaglalaoman na masunod na taon makakakuha naman ki ika-10 pwesto. Mientras tanto sa kaparehas na awarding nakuha man kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa pamamayo ni Mayor G. Rosal ang parihang panduang pwesto sa Most Competitive Component City in Government Efficiency Pillar as in Most Competitive Component City in Economic Dynamism Pillar, Top 3 Most Competitive Component City in Infrastructure Pillar, Top 6 naman sa Most Competitive Component City in Innovation Pillar. Nakuaman kan LGU Tabaco sa pamayo ni Mayor Crisel Lagman Luistro ang Top 2 Most Improved Component City. Kapot na ngunyan kan Tabaco Municipal Police Station ang most wanted person na may patong-patong na kaso. Ministro na akusado na si alias Lito, residente kanasabi ng syudad. Ikon sa report, inaristar ini sa Purok 1 Barangay Bonbon kanasabi ng syudad sa kusog kan mandamento de aristo na pirmado kan September 29 huli sa 5 counts nin act of lasciviousness. May relasyon sa kasong pangaboso na may piyansang 108,000 pesos ang kada kaso. Apera didi may tulupa ining bilang nin panglulupig sa sarong minor de edad na daidin piyansa. Tulos na dinaran akusado sa ipatura kang pulisya para sa maninigong disposisyon. Arestado man o inaristar man ang rank number 1 municipal most wanted person kan Tiwi Albay na may kasong 2 counts of qualified rape sa ginibong operasyon kan mga operatiba kan Tiwi MPS sa Purok 4 Barangay Dapdap sa nasabi ng Banoan. Pinagbiso ang suspect na si alias Leo, 49 may agom, residente kan nasabi ng lugar. Sa report, bandang alas 12 nin odto kan masakote kan mga otoridad ang akusado sa kusog kan warrant of arrest para sa sabing kaso na inisyo kan RTC Branch 16 Tabaco City na dainin na pinagre-rekomendar na piyansa. Ang suspect ang presenting na sa kustodya kanasabi ng istasyon kan pulis para naman sa manigong disposisyon. Nakuha kan Daraga Municipal Project Monitoring Committee ang panduang pwesto sa Outstanding Local Project Monitoring Committee kan 2022. Ginibo ini sa tahaw kan Regional Development Council Week Celebration kung saan binisto ang padagos na pagkondusir sa Banoan in monitoring sa mandainline na development programs asin mga proyekto. Dagdag padigdi ang pagbilog din monthly report field inspection report kasabay kan pagigibo nin monthly report, field inspection report, kasaraba ocular inspection na pinagmonitor man kan MPMC sa probinsya pati kan National Economic and Development Authority o NEDA. Sa ultimong detalyes kan mga bareta sa lado lokal, pinagpaplanuhan ang bilogon kan Banoan kan Daraga ang Daraga People's Council. Ini ang napagrulayan sa public hearing sa nasabi ng Banoan. Ang mabibilog na konsiho magiging katabang kan Sangguniang Bayan, katuwang maninda sa mga proyekto sa nasabi ng lugar. Inbuilt to digdi ang nagkapirang mga sektor siring kan agriculture, transportasyon, edukasyon, senior citizens, non-government organization, asin dakol pang iba. Naglalao man ang lokal na gobyerno na inian magtataunindalan tangani na mapakarahay ang mga programa asin proyektos sa nasabi ng Banwaan. 20 minutos na makalampas ang alas 7. This time check is brought to you by ang Probinsyano Party List.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Happy Elderly Week kasi Mogmang Aldaw sa Iloilo Boss. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado as in protektado laban sa flu o prangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o prangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa Iloilo Boss. Para sa Healthy Pilipinas! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Kumars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. The Philippine Science High School Bicol Region Campus is now accepting applicants for the 2023 NCE National Competitive Examination. Application forms are available and may be filed at the following: PSHS Bicol Region Campus, Tagungtong, Goa, Camarines Sur, DOST 5 Regional Office, Legazpi City, and Provincial Science and Technology Offices. It can be downloaded through www.brc.pshs.edu.ph. You may also apply online through https://pshs.edu.ph. Deadline for submission of application. Private schools, October 13, 2023. Public School, October 13, 2023. For inquiries, you may call 0917-8013-267. Be a Philippine Science High School Scholar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay
Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sinugo po kang Korte Suprema ang Palasyo Malacañang asin ang Kongreso na magkomento sa isinangat na petisyon na nagbabatikos sa Maharlika Investment Fund Act of 2023 asin ipinaglalawan ini bilang unconstitutional. Kinawalan din 10 aldaw sinda Executive Secretary Lucas Bersamin, Finance Secretary Benjamin Jokno, asin Senado asin House of Representatives para magsangat din komento sa petisyon kontra sa Sovereign Wealth Fund. Pinaglalaoman man makomento ang mga respondent sa kagadan kan mga petitioner matapos na maghagad na mag-issue ng temporary restraining order sa IOMIF. Magirumduman inagyat ni Bayan Mona Chair Nery Colmenares, dating Bayan Mona Representative Isagani Sarate and Ferdinand Gaite, Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, unconstitutionality kan MIF sa tulong mga basaran. Nagadan po ang tulo na mga parasirang Pinoy makalis na mamangga linsarong unidentified commercial vessel ang sa indang pinaglulunadan na bangka sa Baho di Masinloc. Sa report kang Philippine Coast Guard, testimonya ka nakasalbar na crew kan FBB o FFB Derin, nangyari insidente kan October 2. Dahil sa pangbaga, naglubog ang bangka na nagresulta sa pagkagadan kan tulong Pinoy kay Banan Boat Captain Kaini. 11 crew kan bangka ang nakaligtas matapos maglunad sa ibong na service boats. Kasabay ang tulong pagiribanindang nagadaan, nagduman sinda sa barangay Cato Infanta, duman sa Pangasinan. Nakaabot sinda sa pinakaraning substation kang PCG o aga na October 3, ngani na report ang nasabi ng insidente. Pinalawig pa kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang visa kan special permit na itinao sa mga public utility bus katakod sa pagiramdom kan All Saints as in Souls Day ngonya na taon na. Sa Board Resolution number 065 Series of 2023, imbes na Oktubre 30, magiging November 3 na
and namadurar na hali sa October 20 sundo November 6 ang visa kan special permit na itataok kan ahensya sa mga kwalipikadong pampublikong bus. Obito kining simbagan ang pangangaipo kan mga commuter sa mga pampublikong lunadan sa Ondas. Hinabi kan LTFRB na inibid ang simbagman sa nakatalaan na pag-conducer kan barangay asin sangguniang kabatan elections October 30, 2023. Kasabay kini inabisuan kan LTFRB ang publiko na sundo October 6 na sanaman maresibian ang ahensya nin aplikasyon para sa pagkuan ni special permit. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas po na 7. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilhin abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Yo, what's up? Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph. Facebook.com/onefm.ph. Okay. Facebook.com/onefm.ph. You're only one.
One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one FM. This is your only one FM. Your only one. One lang yan. One FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, wow, pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, your only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, your only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, your only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, your only 1FM. One lang yan. Your only one. One lang yan. 1FM, your only 1FM. One lang yan. Ngunyan sa mga bareta pa sa lado nasyonal, 38 minutos na po makalampas ang alas 7 ninda pagkaaga. Pinagyugyog nin 6.2 magnitude na linog ang pirang parte kan extreme northern Luzon kan suhapon. Nailista ni 11:35 ninda aga. Naraman ang epicenter sa rayo na ...22 kilometers norte Sirangan kan Dalupiri Island sa Kalayan, Cagayan. May rarom na 10 kilometers asin tectonic an origin. Sa instrumental intensity kan P-Box nakapaglista record sindan intensity 4 sa Pasokin, Ilocos Norte. Inanunsyo po kasuhapon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na sa iyan ang hinali ang price cap sa bagas. Kinibok ang Presidente ang payag sa sarong event duman sa Metro Manila. Inot nang pinag-rekomendar o magirumduman kaso hapon sa naman sa sectoral meeting sa Malacanang, ipinag-rekomendar kan Department of Agriculture as in Department of Trade and Industry sa Chief Executive na lion ang price ceiling sa bagas dahil nagbababa na ang presyo kayni sa merkado. Siniguro naman kang Presidente na maski hinali na ang price cap, magpapadagos pa na ayuda kang gobyerno sa mga paraoma asin pamilyang Pilipino nangangaipo nin tabang. Poon po sa Domingo, October 8, magpapataw na nin piso na dagdag sa pamasahe
sa mga pampublikong jeep sa bilog na nasyon. Ini matapos aprobaran kan Land Transportation Franchising Regulatory Board ang petisyon kan Pirak Transport Group na naghahagad na dagdagan pa ang pamasahe sa jeep por medyo kan sunod-sunod na paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo. Kaya base sinangat na petisyon sa LTFRB ang hirit na 5 piso na paglalangkaw sa pamasahe sa inot na 4 na kilometro asin piso para sa mga susunod na kilometro. Siringman sa ginibong nasabing pagdangog kanahinsya solamente nga petisyon na piso para mentras sa lalangkaw o provisional fare increase sa naman ang aprobado kan LTFRB. Segon kay LTFRB Chairperson Attorney Chopilo Guadis III na pagdesisyonan kan LTFRB Board na punanan October 8 ang dagdag na piso sa minimum fare sa mga jeep dahil digdi magiging 13 pesos ang pasahe sa traditional jeep na 15 pesos naman ang minimum sa pasahe sa mga modern POG sa bilog na nasyon. Dahil naman dagdag na succeeding kilometers. Sigon kay Guades, si Papa Otto balasabing lang paglalangkaw sa pasahe mentras dinadangog pa kanahinsya ang panginot na petisyon sa Transport Group. Pinagyugyugman din 6.5 na linog ang Sarangani sa Davao Occidental. Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology PHIVOLCS, nangyari po ang tectonic earthquake alas 7:21 Kasubangi. Dagdag ka na PHIVOLCS, lalaoman pa ang pirang aftershocks matapos ang makusog na paglinog. Sa ngunyan, nangangalap pa ng mga informasyon ang ahinsya dapit sa posibleng distroso matapos ang nangyaring pagyugyog sa nasabi ng lugar. Dahil na sorpresa si Presidente Bongbong Marcos sa pagbaba kan sa iyang approval ratings sa ginibong Pulse Asia Survey. Aminado ang Presidente na dahil sa namatian na kadipisilan kanasyon, lalo na ang pagsirit sa presyo kang bagas, dahilan sa andahilan kan mga kababayan. Sinabi kan Chief Executive, iba kaya ang issue kapag bagas na ang pinag-orolayan dahilan ta ang gabos ang naapektaran. Kaya nasabutan daw kung nata nagbabaan sa iyang approval ratings. Sinabi kan Presidente, dahil niya mababaso lang publiko kung talagang nadidipisilan ang mga ini. Sinabi pa ni Marcos na bako importante sa iyang resulta kan survey, ang importante sa iya ang interes kan mga pamilyang Pilipino na may makaon sa abot kayang presyo nin bagas. Pinuntok ang Presidente ginigibok ang gobyernong gabos para masimbagan ang isyu sa bagas dahilan sa pagpapautob kan price cap. Alagad epektibo kasuhapon, inali na po kang Presidente ang price ceiling sa bagas matapos mahiningan din positibong indicators kung saan nagbaba ang presyo kan bagas sa merkado. Nagtutupod po ang Presidente na dakula ang itabang sa pagsuspender kan toll fees sa mga delivery trucks, partikular ang pagdeliver nin bagas. Pinangaranan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga rice smuggler na inbelto sa rice smuggling sa nasyon na nagraot sa rice supply and demand sa merkado. Sigon sa Presidente, patong-patong na kaso ang hampangon kan mga rice smugglers na nagsuway sa Customs Modernization and Tariff Act, the Rice Tariffication Law, asin ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Kaya ba sa mga pinangaranan rice smugglers sa nasyon, ang mga an San Pedro Warehouse and Blue Sakura Agri-Grain Corporation, FS Ostiap Rice Mill and the Gold Rice Mill. Sigon sa Chief Executive, bagong Pilipinas na ngunyan, asin dahin na tutugutan na padagos mayagpag ang smuggler na dai naglalaban nin patas. Sinabi pa ni Presidente Marcos daing puwang sa sosyudad ang nandalamang asin ng api nin kapwa. Sa pagdaram kang Presidente sa ginibong pananaonin baga sa Tagig, siniguro kaining makakamtan ka nasyon ang pod security. Doon kang Presidente na gusto niyang magpadara nin matinding patanid kontra sa smuggler kan bagas na day basta-basta nakatukaw ang administrasyon sa pagwakas kan sendang mga illegal na aktibidad na nakakaraot bako sa daman sa ekonomiya kundi magin sa mga Pilipino.
Inasigurar kan House of Representatives na sisimbagon kay niyang petisyon isinangat sa Korte Suprema na nagkokontestar sa legalidad kan Acta Republica 11954 o An Maharlika Investment Fund Act of 2023. Sa pahayag, sinabi ni Speaker Martin Romualdez na iginagalang kay niyang direktiba kang Korte Suprema na magsangatin komento sa petisyon sa tamang oras. Tirandoon po kan Speaker of the House na ang IOMIF ang binukna nga na magkaigwanin bagong mekanismo ang nasyon nga na makaskas na moswag ang ekonomiya. Siniguro ni Speaker Romualdez na susunod sinda sa legislative processes sa pagbilog kan pagpapakusog kan nasabing lay. Ang leader kan Kamara o ang interest daw kan nasyon ang nanginginot sa legislative agenda magtitinir na bukas sa anuman na dialogo sa pagbubusol sa obheto na iangat ang buhay kan mga Pilipino. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Sa detalyes pa kan mga bareta sa lado nasyonal, nakipagkomunikar na ngunyan ang Philippine Coast Guard sa mga posibleng may sadiri kan bisel na ikinagadan o na nag-hit and run sa mga Pilipino na ikinagadan kan tulo sa Baho de Masinloc. Sigon kay PCG spokesperson Rear Admiral Arman Balilo, posibleng saro ining oil tanker na nakaregister sa irarom kan Marshall Islands. Daw ang Pacific Ana na pinagsususpitseran nakabangga sa mga Pilipino. Pinaghihiling ang posibilidad na dain na detect kan Philippine boat ang sabing vessel dahilan sa maraot na panahon. Bago ini, sinerto kang PCG asin ni Presidente Bongbong Marcos ang tabang sa mga nabayaan kan tulong Pilipinong parasira kay badan sa indang kapitan. Kasabay kini diretso naman nagkondusir ng investigasyon ng Senado sa tabang kang Philippine Coast Guard nga niaramon ang tunay na nangyari sa likod kan insidente asin mas mapanimbag ang may mga sala. Liwat no nagkondusir ang China nin peligrosong maniobra sa resupply mission kan tropa kan Pilipinas. Sa bidyong ipinahiling ni Senate President Big Subiri, mahiling na hinarang kan Chinese Coast Guard ang barko kan Pilipinas. Paduman kota na sa BRP Sierra Madre Ayong Insol para magdala ng supply sa mga Pilipinong nakaposte naman. Mahiling sa video ang pagarangkada kan Chinese Coast Guard vessel para ulangon ang nasabi ng barko. Sa siblag na tweet kan dating US Senior Defense Official as in Maritime Security Expert na si Ray Powell, ipinahiling kanyang tulong Chinese vessel na naglilibot sa barko kan Pilipinas kon magiramdaman pirang beses ng pinugol kan China ang resupply mission kan Pilipinas. Sa ibong kini, igwang sarong naging matarayon po sa tabang kan Philippine Coast Guard asin kan Philippine Navy. Nayatod na sa PNP Forensic Group ang bangkay kang grade 5 student na si Francis J. Gumikib. Ini pare peraram sa autopsy asin madeterminar ang kausa kan pagkagadan matapos na sampalingon kan sayang pratukdo sa Antipolo City. Sigon kay PNP Forensic Group spokesperson Police Major Solero Rodrigo, pwedeng ginibo o pwedeng gibohon ang autopsy mientras ang report o resulta naman kini pwedeng magdurar nin 7 aldaw. Kaipuhan pa daw nin pagadala nin marhay kan doktor. Mientras tanto, sigon kay Antipolo City Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, importanteng aramon ang koneksyon
ka nangyaring insidente kan September 21 sa pagkakadan kan aki na magpapakusog naman sa kung anong kaso ni sasangat ninda kontra sa paratukdo na nagkulog sa iya. Inutang sinabi kang PNP na pwedeng homicide in relation to child abuse ang pwedeng isangat na kaso kontra sa nasabi ng paratukdo. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines, and all around the world. The globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph. You're only one. DWRL International News. Dahil pa man nagpondo si dating US President Donald Trump na banatan si New York Attorney General Letitia James asin judge kan sayang civil case na si Judge Arthur Engoron sa ikaduwang aldaw kan pagdangog sa sayang civil fraud case na inakasaran ni Trump ang duwa na nagtaunin sa lang informasyon. Alam mo, kini na sinabi kan judge na sayang Mar-a-Lago Properties ang nagkakantidad sa laman ng $18 million pero sa katunayan nagkakantidad din ng $1.5 billion. Kinontestar naman ni Judge sa Engoron ang mga abogado ni Trump na dapat tindang kontrahon sa iyang ipinaluwas na desisyon kay ito. Nagpo ng kaso kandai magpaluwas si Trump din tunay na financial statement sa sayang negosyo duman sa New York. DWRL Sports News. Nakakuan ng bronze medal ang sipak takraw team kanasyon sa nagpapadagos na 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Nausablay kaya ang nasabing team kontra Indonesia 15-21, 25-24, 21-17 sa semifinal sa men's quadrant. Ini ang inot na medalya kan sipak takraw team sa Asian Games. Ang team ang kompuesto ni Vince Torno, Mark Joseph Gonzalez, Reggie Ortausti, Ron Gabayeron, Jom Rafael asin Jason Huerte. Sa baritang showbiz, pinagnumeran bilang top creators kan Forbes ngonya na taon ang Pilipino-American TikTok star asin singer na si Billia Ports ang nasa pang 34 ranking kaini na may dilin siyang $3.3 million ngonya na taon. Maabot man sa sobra 112 million ang sayang social media followers asin average engagement na 0.65%. Sigon sa Forbes, nagarangkada ang karir kay ni kan 2020, lalo pang nagsikat kan niluwas niya ang sayang album kan taon 2022. Asin digdi na po nagtatapos ang pagkatod mo kan mga istorya kan Bareta. Digdi po sa DWRL, Bareta alas 7. Aldaw na kita ngunyanin. Webes, Pizza 5 sa bulan nin Oktubre 2023. Alwin Dobol sa indong tagapagbareta. Yan ang katripunan kan darakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Simbolo ni kagayunan.
istorya kanikan ko, maigos, mabuot, matyaga. Kitang nagbugat sa buon kan mayon, Legazpi urugunan gayon. Siyudad kan sa kong puso, urabot ning pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilog, kita na may kusuko, kabos kitan Legazpi, Legazpi, Legazpi ngunyan. Tangakan sa diri ang gawian ugali, nasa pagpagaba, pagluswat, pagabos, kitaan banwaan, managkaburukos, yan ang puon gagabos. Siyudad kan sa kong puso, urabot ning pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kabos ang mabilog, kita na may kusuko, kabos kitan Legazpi, Legazpi, Legazpi. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 8 ng umaga. Bayad po. Ilan ito? 1 lang yan. 1FM, 1 lang yan. Hold your butts up. This is your one. My only one. 1 lang yan. The only one. 1FM. My only one. 1 lang yan. 1FM. 1 lang yan. 1 lang yan. May iba pa ba? This is your one. Your only one. Your only one. 1FM. 1FM. Your only 1FM.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bano na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bamong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bamong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. You're only one. 88.3. You're only 1 FM. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. One lang yan. www.1fm.ph.
Alright, so balik ako digdi sa programa. Iguana kita nin pira na ini. 7 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ini po ang programang sa tama sana. Okay. Sa pangaran kan sa indong original na pagribalig di sa programa, si Sir Diego, ako na muna ang makakaibon nindo digdi sa programa di pirang kwan ini pirang minuto no digdi sa 1FM ngunyan na pagkamuling. Kumusta na po tabi kita ngunyan so mga mga yaon po sa tuya na sa barangay sa barangay po tabi aram nindo an pizza 19 gayon pizza 19 ano yan campaign period na di campaign period na po kan mga kandidato kung ano mga kandidato po tabi this coming month ay siyempre kadakol ang mga bawal ngon dyan adi dakulon sa mga bawal puro bawal iyo puro dakulo na akuan yugon mo yan kung isipon mo na ano yan kung iilingon tabaga digdi sa laban na ini sa laban na ini po tabi mas mas mahigpit po mas mahigpit po tabi ngunyan ang COMELEC kaysa ka nakagiing eleksyon ta bawal da oy Happy Teachers Day para ini sa mga teachers niya to para sa satuya na mga teachers Happy Teachers Day ngunyan po tabi na October 5 sa indo ining aldaw sendo po tabi ining aldaw ngunyan takon kunura po ang mga teachers kunura ang mga teachers tabi pura man kita kunura ang mga teachers urura man po tabi kita digdi saka di ba gabos ko ta kita mangmang kunura ang mga teachers kaya iyan
Sabi ko sendo po, sabi ko sendo po tabi, tawanan tanin pagbisto an sa tuyang mga teachers. Maski na ngani kay to, maski ngani kay to kita didaragit-dagitan. O ngunyan, ang problema ngunyan ta, ano ini? Dahil kabitan na sekretar iyo. Grabe yan mga post sa FB ani. Grabing mga post sa FB kung ano-ano. Saka bala na kamo. Grabing mga post kung ano-ano. Sige. Yun na yan ang kwenta. Sige. Pabayan to na yan. Basta ang importante po. Yan baga. Basta ang importante po tabi so mga kandidato lumaban ka mo nin parehas dangan alat-alato nindo so itatao sa indo kan mga politisyan. Di ba? Taso mga politisyan siyempre matao man sana ta aram nindo an barangay election po. An barangay election bako man ini actually labanan kan mga kapitan ni labanan po tabi ini kan ano yan labanan po tabi ini kan mga darakulang politiko. Nasabotan nito ako kaan. Labanan kan mga darakulang politiko po. Ta ini an maserbi po na ano yan? Maserbi po tabing mga leader ninda sa 2025. 2025. Iyan po ang magiging leader ninda. Kung day ka man po magtatao, halimbawa, abo mo magtao sa barangay kapitan. Abo mo magtao. Aram mo po tabi, day ka man intinduhon ka. Halimbawa, nang gana sa kapitan, day mo lamang tinabangan yan. Madidipisilan ka. Tapos, alangkaw so balyo kan barangay opisyal, ikangon niya ng tutuyuhon kan mga politiko. Madidipisilan sa imo. Saka. Diba? Madidipisilan po tabi yan sa imo magrani. Masusupog sa imo magrani. Pero kung eleksyon po tabi tinawang ka kan politician, ay di ka man kirason na magkontra dyan. Tinawang ka di ba? Di ka po tabi din rason na kuwang ka. Po, iyan ang problema tangon yan. Iyo po ang satuyang kuan ngonyan problema ta. Kaya ngonyan tabi garo may kuan na kita, may magiging
disposisyon na kita kaini. Okay? Kuha na kita nin 16 minutos makalampas an alas 8 nin pagkaaga. Ano, may commercial kita? O sige, ma-commercial na muna ako ha. Kuya na si Kong Joey Salsera. Ang idolo kan masa, dainang iba yung Salsera. Padagas ang paghatod nin serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salseda. Dako lang nagibuhan padagos pan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Happy Elderly Week kasi mo mga daw sa inyo kabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado kasi protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala ang sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo kabos. Para sa Healthy Pilipinas! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Kumars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax.
Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Tintang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bueno, maray na